Le nombre d'or et les plantes. Dans ce thème-ci, les maths et la SVT seront présents et nous aideront à bien identifier la cible de nos recherches. En quelques mots, le nombre d'or est une proportion définie initialement en géométrie comme l'unique rapport entre deux longueurs. Les plantes sont des êtres multicellulaires à la base de toute la chaîne alimentaire. L'objet d'étude sera la botanique. Comment le nombre d'or est utilisé dans la nature ? Le monde des plantes est si vaste, il y a tant de choses à y découvrir. Les plantes sont en quelque sorte les gardiennes de la vie sur Terre. Elles assurent la survie de la plupart des organismes vivants, donc deux sortes de végétaux coexistent, les plantes à fleurs et celles qui ne fleurissent pas. Les fruits peuvent nous informer sur le nombre d'or, en particulier les spirales que forment les ananas et les choux-fleurs. Le nombre d'or est égal à 1 plus racine carrée de 5 divisé par 2, soit 1,618. Il se note ainsi. Aujourd'hui, on ne connaît que les 1000 premières décimales de ce mystérieux nombre. Mais plein d'autres décimales sont à découvrir. Pour caractériser un objet utilisant la propriété du nombre d'or, il faut que le nombre de ces spirales directes et indirectes soit deux nombres dans la suite de Fibonacci. Par exemple, un objet qui a 21 spirales directes et 34 spirales indirectes respecte la suite de Fibonacci et utilise bien évidemment la propriété du nombre d'or. Donc pour démontrer que l'ananas respecte bien le nombre d'or, nous lui avons coupé la tête, donc c'est ce que vous pouvez voir, ce que je suis en train de faire immédiatement dans la vidéo. Et après nous avons décidé avec un laser de vous montrer les spirales. Donc ce n'est pas vraiment des spirales, c'est les écailles. Donc on a compté le nombre d'écailles qu'il y avait dans chaque rangée. Et si les écailles se suivent, ils appartiennent à la suite de Fibonacci. Donc nous avons découvert que l'ananas avait par rangée 5, 8 et 13 écailles. Donc, et 5, 8 et 13 se suivent dans la suite de Fibonacci. On peut donc affirmer que l'ananas respecte bien la loi des nombres d'or. Donc, pour montrer que le chou-fleur respecte bien la loi du nombre d'or, nous l'avons sorti de son feuillage. Puis ensuite, à l'aide d'un marqueur, nous avons dessiné les spirales qui se suivent. Donc, suite à cette expérience, le chou-fleur respecte bien la loi du nombre d'or. Le nombre de spirales se suivent également. 5 spirales dans un sens et 8 de l'autre. 5 et 8 se suivent dans la suite de Fibonacci. Donc, le chou-fleur respecte bien la loi du nombre d'or. Nous avons donc choisi après de démontrer pour les plantes. Pour les plantes, nous avons choisi une fleur de tournesol. Donc nous lui avons au début coupé la tête pour enlever la tige qui nous gênait. Puis à l'aide d'un marqueur, on ne voit pas très bien les différentes spirales du tournesol. Donc on va vous afficher une image. Voilà. Et donc on peut très bien voir que si on les compte, on a eu la patience de le faire, qu'il y a 21 spirales dans un sens et 34 dans l'autre. 21 et 34 se suivent dans la suite de Fibonacci, c'est-à-dire que le tournesol respecte bel et bien la loi du nombre d'or. Donc, pour conclure, revenons à notre question. Comment le nombre d'or est-il utilisé dans la nature? À part expérimenter nos recherches sur l'ananas, le chou-fleur et la fleur de tournesol, nous y avons trouvé des spirales qui s'apparentaient au nombre d'or. La dissolution et la façon dont s'enroulent les écailles ne laissent aucun doute que ces plantes utilisent la propriété du nombre d'or. La suite de Fibonacci, elle se manifeste dans la disposition des plantes au cours de leur développement. La croissance se fait en progression géométrique. Ce sont des formes spiralées liées au phénomène de croissance que l'on rencontre
dans le règne végétal, donc par exemple les graines de tournesol. Ce sont bien ces phénomènes de croissance qui expliquent la présence du nombre d'or dans la nature qui nous entoure. Si vous avez des questions, n'hésitez pas.